Storyas, papang lang. Hop. Hop. Storyas, papang ba? Ing na nga, pang. You tell papang, pang, next time, you don't palong my call, okay? Inas papa, ha? Ing na, ha? Kau, you go there. You tell papang, kau. Ma-open ako, ma. I-open mo na niya. You tell papang, pang, next time, you don't palong my call, okay? Ma, open ma, di ko balo. Pag-wait lang, kayo mo open naman ron kayo. Sulod mo sa papang. Ka, wait there. Ma, open ma. Wait, only wait. Kabalo kag wait. You wait, papang, mag-open siya sa door. Ina ha, nga pang, next time, don't palong my call, okay? Tago ka, ma. Doon na tago, hindi ka makita ang papang. Taga na pang. Pa! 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 Gaya pang papang. Ay, tawag mas papang lang.